Khayuiya Jishu Khristawui mingli salam miserda lei. Lockdown third phase, aja 17 May hina khanaowa sāhaora, kha hi extend sāhaolapai da hāngrok serda lei. India li aja lockdown hili mi crore 12, 13wui otpam shimānhaira. Thangthangwui ngalang pheizāda khalei, kala migrant workers bing zākhavai, mangkhavai, ngayinkhuikhavai maleithuda chapngachālaga ringngangrok serhaira. Ajawui kazāt kashi kala khaung khavā kasā hili kathi kasār kala kashi accident kashok samphangda mi kachungkhawui phasā manglāla shimānhaira. Ajawui kazāt hi ithum kachungkha ngachee ngachamda lei. Mai ithum ningkhangshar darkar sāi. Ithum self care kakhui darkar sāi, kha ithum ngacheena majisei, ithum panic sāna majisei. Government na mida khalei rules and regulation, directive ithum mathālāk eina ngāklaga, ithum ringakha, chinala ithumli kachungkha protect sāmira. Iwui ngasotnao doctor sāda khalei, arui arui kazāt, kakazāli ngahāda khaleili zangda khalei, athumli khamatui samphanga. Chitharan atamli, Pastor, mangacheenalu, hili ithum sheba sāda khaleibing khipākha mamanmana, makazāmana. Ithum khalatta care khuihai, kala ithumwui immune system mathāhaiakha khikha masāmana. Ithum staff sāda khaleibingla mi thingthing kazāda leira. Kha kachikathāva asymptomatic kazāhailala chi makathei leihaoda, kala immune system mathāhaoda, china raihailala lei. Kala ithum asymptomatic sāakha, ithumna mask kasang atam tharan chili, ithum mi khangateilila china mamanngasakki ni. Kathemabingna ajawui kazāt hiwui vang eina ithum economically stabilize sāki kaji hi zingkum khani kathum zanghaolapai dala hāngda lei. Ithum Tangkhulnaobingla ithumwui lansin chekchinmeisa, mashichin phāphā, malo phāphāla, ithum mathālāk eina lansin hi langzipmeida singkhavai sāsa. Tamil Nadu li pamda khalei, matailāk eina Chennai li pamda khalei Manipurnaobing, achonthang khare batch sāda 13 May li Manipur li chingri eina ringphālāk eina ungzanghaira. Chili ithum Tangkhulnao mi 500 shiklong haina, Varena somida athumlila kalak shilam leiranu, Varena mayonmiranu kaji hila hāngngai. Aja ithumna Varewui tui nganārumkhavai, ina Second Wungnao, Wungnao kakhane, 19wui tuizā 29 eina haophoklaga 34 chili pheisin sālaga, shākkahaiyabingna angayung sukhuida athei matheira, shākkahaiyabingna angayung sukhuida athei matheira kaji hi machukrumngaida lei. Shākkahai kaji hi shepshi tuili remnant kajina. Remnant kaji atam tharan chili, khalei, kharing, kazāt kashiwui eina ringkashok, manālaga chiwui phāmeikap kaji good product, final product samkaphang, o bichar sālaga chiwui mashunpa, khamashungpa, yuikakhui, taikakhui chili kahāngna. Ithumna nganailāk eina phaptākapaiva, harmaora kha, harmao zilaga thiser kahai atam tharan chili, har kachikathā kazālaga raikhuiakha chili mao shakkhui. Kala shakkakhuipa china anao mayāsangi. Arui hili shakkahai kaji chi, remnant kaji chi, chili kahāngna. Hili remnant kaji atam tharan hili political wui, military wui ringkashok chilila kahāngna. Kala manglārin vak eina hānglu jiakha, ning ngateikhui kahai, repent sākahai, kala Varivarāwui bichar kasāwui eina ringshok kahaiya mipa chili shakkahai remnant kajina. Chieina shakkahaiya atam tharan chiliva Bible wui term li Babylon wui raithā kahaina latkhung chilila hānga. Kala rārāda khalei naothotbinglila hānga. Jihudinaobinglila hānga. Kala matailāk eina Proho Jishu Khristali khuisang kahaiya kathara community chilila kahāngna. Arui hili ithumna Kakhane Wungnao 18, 19 kapā atam tharan chili, Hezekiah awunga, Judahwui awunga, kala Sennacherib, Assyria awunga, aniwui asak avat samphanga. Hezekiah hi Judahwui awunga, Varivarāli khangacheeya awunga akhana. Israel Northern Kingdom hi 721 BC atamli Assyria na rai rātālaga, Sargon II na rāyuikhui haina. Chieina Southern Kingdom, Judah hila ara achina Northern Kingdom hi conquer sāhaokida, ithumlaga, ithumlila rāyuikhuihaolapai da ngachee ngachamlaga ready sāda khalei. Kala khangatei miyurbingli partnership sālaga, kala Israel achinawui khu city kaikha mayuikhuimada khalei chilila ngarumlaga ngararda khalei atamna. Judah hi Assyria wui vang kala Egypt wui vang matailāk kahaiya konung akha ngasāya. Khiwui vang khala jilaga Middle East country bingli leilon khavai kasā atam tharan chili Judah hi strategic sālāk kahaiya apam ngasāhaokida hi Assyria na yuikhui khavai vangda yang eina sāda khaleina. Judahwui awungawui ngachaili Hezekiah hi khayākalāk kahaiya awunga akhana. Khiwui vang khala jilaga, a Varivarāli ngacheelāk kahaiya, Varivarāli theilāk kahaiya awunga akhana. Judahwui awunga ngachaili Asa awunga, Josiah awunga, kala Hezekiah awunga hi phāmeikap kaja awungana. Ithumna Kakhane Wungnao 18 chili pākha Hezekiah awunga hi David awunga thāda Varivarāli ngacheelāk kahaiya, Varivarāli ngavaptit kaja, Varivarāli chihāntit kaja, Varivarāli poktit kaja awungana chi samphanga. Hezekiah wui atamli, Judahli reformation kachungkha khuirāya. Ashāvā Ahazwui atamli temple shungai kasā chi ana shomiya. Kala temple li kachui chuiya meomu sāsanghai, kala athumna tarong shunkahai pillars bing saikora chi ana sākazama. Kala Mosesna kasema pithraiwui phara chila ana sākazamhaowa. Mosesna kasem pithraiwui phara hi ithumna Numbers 21 li kapā atam tharan chili, lamhāngli zatda leilaga Israelnaobingna Varivarāli mashitsangthuda ngakaishihaokida, Varivarāna phara chi horālaga phara china khamakei chiwui vang eina mi kachungkha thihaowa. Chieina Varivarāna kasoda Mosesna Petraiwui phara semkhuiya, kala phara chi khangkāda chili khayang mi kachiva kharai samphang kajina. Judahwui mibingna Petraiwui phara hi athumwui idol akha sāda, meoma akha sāda khorumkahai chiwui vang eina chila sākazam kahaina. Ithumna lakha, ithumwui mirinli, ithumli ngachon khamiwui apong 8 rāda khaleipa chili, ithum idol sāda ithum khorumthuiya pai. Chieina aja Hezekiah wungana kachuichuiya idols bing, kachuichuiya pillars bing, pakrabing chi sākazam kahai thāda, kala Petraiwui phara chi sākazam kahai sāda, aja na i hi, iwui degree, iwui otpam, iwui otpamwui akhava, company wui akhava, iwui shimlui lan hi, iwui kachuichuiya tolan sāda, security sāda, ithum okthuisāpai. Varivarana tamkhui khangasakna, Varivarana shukhui khangasakna, Varivarana ili hiran kathan rākhamina, Varivarana ili konung hili pam khangasakna da ithum maphaningla, ithum Varivarali ningkashi mamila, ithum chili khorumthui kahai sāsāpai. Ithumwui eternal security, ithumwui lasting security chi Varivarali makhami sāsāpai. Chieina ithum Hezekiah awunga thāda, ithumwui kachuichuiya meomabing chi ithum sākazam haosa. Hili Sennacherib awungana Judahnaobingli machida, nathum rai sākha tuimang eina yuira jila, nathum khipāli shitkasang leikhala? Nathum Pharaoh awunga, Egypt wui awungali shitsangla, ava kongwui tekhaiya titiwui arong kathāna. Varivarana Assyriabingli yuikhuikhavai vang ili pangshap, Varivarana Judahnaobingli yuikhuikhavai ili pangshap mikahaina. Iwui pāngwui eina khipākhana makanshokrarmana da kasira. Judahnaobingna ili hamsangakha, ina nathumli charkha theilui, khaora theilui, theisharai lingsangngasaklaga ringphālāk eina okthuingasakra da hānga. Saikora hi theilaga shālaga, Hezekiah awunga sifulāk haoda, khananglāk haoda, hopeless sāhaoda, awui phahon serkhailaga Varivarali seihā sāi, kala ana awui ot sāngarumda khaleibinglila phahon serkhailaga, pora ngavailaga Isaiah awungali, Isaiah maramli vāngasanlu da kasoi. Kala ithumna Second Wungnao 19wui 3 chili pākha, athumwui wukkhanang chi, athumwui maikashi chi, nao kapharāli, nao khararli chotnahaida, mararkhui kharar, mapharākhui kharar thāda chothaowa da hānga. Ithumna Laa akhum 34wui 18 chili pākha, malung sipkasābingli Prohona nganaimi, ning kathengbingli huimi. Varivarana malung sipkasābingli nganaimiya, ning kathengbingli huimiya hina. God use broken man most. Chotchānglaga wuklung kaida khalei mi chili Varivarana shichinmeikapa hina. Kala Varivarana ithumli ningkachāng chiva, Joel chapter 2 wui verse 13 chili pākha, kachon maningla kha nathumwui ning serkhakta latunglu, nathumwui Vare Proholi latunglu, kaja ava lumashan leishi theilāka, malung mavāzarmana, leikashi mangacheilākmana, makaphāwui vang ning ngateilu. Ithumli wukkhanang chiwui vang phahon serkhak kaji ningkachāng pa maningla, kha ithumwui wuklung serkhaklaga Varivarali hamkasang chi Varivarana ningkachāngna. Chiwui vang eina Hezekiahna awui pangmeikap kaji khutlai chi seihā kasā sāda awui hopeless sālāk kahai atam chili Varivarali vāya. Ithumwui seihā kasā hi hopeless sālāk kahai situation mangli masāla, kha crisis katonga, ot mangā katonga hiwui vang ithum seihā kasā eina haophokki kajina. Prayer should be a steering wheel, not a spare tire da kahāng thāda. Ithumna zatda khalei shongza hili seihā kasā hina ithumli guide sāmingasakki kajina. Kha ot mangā katonga ithumna sāyanghailaga masāpai chieina Varivarali seihā kasā kaji ithum masāki kajina. Okathuili seihā kasā hili pangkhamei pangshap maleimana. Chiwui vang eina ithum ot mangā katonga hi seihā kasā eina ngararki kajina. Ithumwui problem hi Varivarawui opportunities na. Ithumli problem kharā atam tharan chili Varivarawui pangshap chi khuishokpiki kajina. Sennacherib Assyriawui awungana langsolāk eina aja awui wungram ana yuikhuida khalei hi awui pangshapwui vang einana da ana langsoya. Ithumna Chānsam 16wui 18 chi pākha, kashimān marāranglakha langkaso nari, kala makongluiranglakha khayāning khanganingna ri da hānga. Ithum langso kahai atam tharan chili kongluiki kaji hi pailāka. Kala shepshitwuili pride, PRIDE, pride da hāngda khalei hi alungchung hiwui letter hi I na. Ithumna E jikahai atam tharan hili ithum hi langso sharuk zangda chi ithum konglui zālāka kajina. Second Wungnao 19wui 25, 26 chili pākha, aja Judahna, hithāda Judahli Assyriana kuinamda khalei hiva Varivarana kharewui eina retkahaina. Varivarana nathumna ngaziplāk eina sāhaida khaleiya ngavei chi, raipan chi khalāmihaora. Kala nathum pangshap maleiluimara. Nathum hi shimtungli phorda khaleiya kaho thāda, mā thāda thenghaora, ina bichar sāra kaji hi Varivarana kharewui eina ngashitkahaina. Kala hili verses 27, 28 chili pākha, hiva Assyriabingli kahāngna. Nathumwui khaung khavā kapi kapam katonga ina theiya, ina machutda khaleina. Chieina nathumwui malung khavāt, nathumwui langkaso chiwui vang ina nathumli bichar sāra da Varivarana kahāngna. Nathumli naren kasang thāda ina hokkhuira, nathumwui khamor kharapmihaora, nathumna kharā shongfa chingraichāda nathum latungra da Varivarana Assyria awunga kala Assyriawui shipaibingli kahāngna. Hili matailāk eina arui verses 9, chapter 19 wui verses 29, 30, 31 hili kahāng. Judahnaobingli kahāng, kala hina nawui vang machut ngasāra, ajakum khalatta kakharwui eina zāra, kakhanekum chiwui eina shon kashok chi zāra, chiwui thili kakathuma kum yaora kala hatra, kala drakhā theirong lingsangda chiwui athei nathumna shaira. Assyriawui shipaibingna rākuinam haokida, athumwui lingsang kahai theisharai katonga sākazam haokida, chikum chiva akhalattana kashok, nathumna mayhaokasang chi nathumna hatkhuilaga zākina. Kakhanekumva Assyriawui shipaibing chi pamfa haokida, nathumna hatkhuihaiwui chieina longrar shokluishit kaji chi, chi nathumna zāra kajina. Kha kakathuma kum chi nathumna yaosangkhuilaga nathumna hatkhuira da kahāngna. Verse 30 li hāngda khaleiva, Kala shakkahaiya Judahwui shimkhurna latluida angayung sākhuida athei matheira jina. Rai rātālaga chili shakkahaiya Judahbingna angayung sākhuilaga athei matheira jina. Ithumna John chapter 15 wui chili kapā atam tharan chili, matailāk eina verse 5 chili kapā atam tharan chili, Jishu Khristana hānga, ina arongna, nathumna aphangna. Nathumna ili angayung sākhuiakha athei kachungkha matheira, i mazangla athei mamatheipaimana jina. Kala athei makhamatheiya aphangbing chiva katathaora, laga chi meili horsanghaora. Kha angayung sākakhuiya aphang china athei kachungkha matheira jina. Ili athei khamathei da hāngda khaleiva eternal impact khaleiva chili kahāngna. Mi kachungkha hi Varivarali matheila, athumwui mirinli athei matheida khalei, lan singda khalei thai. Kha china eternal impact maleimana. Kha Jishu Khristali kazang atam tharan chili eternal impact leiya jina. Arui hili shakkahaiya bing da hāngda khalei hi, Jishu Khristali khuikasanga mibing china mayāsangra, kala chibing china eternal impact mira kajina. Hili verse 31 li hāngluishita, kaja Jerusalemwui eina taishokra kala Zion kaphungwui eina ringkasā khumkha shokra, Prohowui lungchān china hi sāmira jina. Varivarawui leikashi china hithāda shakkahaibingli mayāsang ngasakra kajina. Ithum mikumo akha sāda phasāwui kapharā chi leiya. Kha ithum manglāwui kapharā, phasāwui kapharā china ithumli Varivarali personal relationship chi mamimana. Ithum certain point of time, kachikathā atamli ithum Varivarali encounter kasā, Varivarali khangashik, Varivarali restore kasā, relationship restore kasā chi ithum darkar sāya. Abrahamwui naotun, Abrahamwui shimlui kakhui chi hi Jihudinaobingli directly identify masāmana. Kha Proho Jishu Khristali khuikasang Varivarawui tui kahāng khanganābing chili identify kasāna. Ravi Zacharias, phaolāk kahaiya apologist, ana awui lecture kasāli hithāda mention sāzarlāka. Aruihon thot hina Varivarawui tui hi darkar sāmeikapta khaleina. Chiwui vang eina i hi rarāhaira, kala iwui phasāli kachot, kakazā, kakhanang kayākhala leiya. Kha Varivarawui paokaphā hi hāshok phalungra da i mapi mapamla, kala iwui shimkhurli mangaso pamla, i paokaphā hi shākhi sāda khaleina. Aruihon ithumna okthuida khaleiya pluralistic view, permissive world, katonga hi sāpaiya mashunga. Absolute truth hina mashungchaowa kaji maleimana da kaphiat atamna da hānga. Ithum Ravi Zacharias vangla seihā sāmisa, a bone cancer kazālaga serious sālāk eina leida khaleina. Varivarawui matakhak kahai sokhami chi tāshungmikhavai vang, kharai chi khuirāmikhavai vangla, kala Varivarawui kaphā chi shokkhavai vang ithum seihā sāsa. Ithumwui lungli teolāk kahaiya meiwon kathā leida leiakha, chi ithumna hurkakhui atam tharan chili maringlāk kahaiya mei thāda chuipaiya. Ithumwui lungli teolāk kahaiya ashang china Varivarali theiakhava, chi hurkhuilaga ithum haklāk kahaiya, pangshap leilāk kahaiya miyur ngasāpai. Nawui shitkasang chi teolāk eina leisāpai. Kha chi hurkhuilui chieina, Varivarali hamsanglui chieina, hakmahālāk kahaiya shitkasang ngasāpai. Chiwuivang eina aja atam hitharanli, shakkahaiya mi china angyung sākhuida athei matheiluishitra kajiwui kakhalatta. Ithum hi Varivarāli ngasikkhui kaji atam tharan chili, ithum hi Varivarāli hamsangluishit kaji atam tharan chili, china angyung sākhuilaga china athei matheira kajina. Hezekiah kajiwui kakhalatva, "God is my strength." Varivarā hi iwui pangshapna. "God strengthen me." Varivarāna ili pangshap mi kajina. Aja Judah ngaleili Assyriana rākuinamlaga, zingkum khani kathum rākuinamlaga, chotlāk eina khalei atam tharan chili, Hezekiah awungana yuikakhui thāda, ithumli kazāt kashi hina apong kachungkha eina envelope sāhailaga kuinamhailaga, ithum pangshap maleila leida khalei atam tharan chili, Varivarā hina iwui pangshapna, Varivarāna ili ngachonmiya kajiwui shākhi ithum ringkhavai sāsa. Varivarāna ithum saikorali somiranu. Ithum yaokahomwui sokhami khuingarumsa. Prohona nathumli somiranu kala yangmiranu. Prohona awui mai nathumli ngareirāmiranu kala lumashanmiranu. Prohona nathumli awui mai hormiranu kala nathumli chingrihairanu. Amen.